Jadi sekarang suka makan tahu. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini menu sayurnya guys, sayur talumi, ini tomat, biar ada seringnya guys. Sekarang kita makan. Nih kebul, hati guys. Tahu ada tadi suiran ayam sedikit, tapi kalian tidak tahu sedikit dan banyaknya. Bumbunya cuma masako aja. Tadi di mangkoknya ini tak kasih masako sama lada hitam, irisan cabai. Terus tadi ini pakai tofen. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, karena bumbunya pakai masako sapi, jadi kayak aromanya tuh sapi guys. Monggo maem. Bismillahirrahmanirrahim. Bakso ikannya, saladnya tidak punya kerupuk. Kenapa sekarang sering makan di sini? Sambil lihatin pasien saya, guys. Enak, nggak asin. Begini saja deh, cuman jangan lupa buat kalian yang nonton sambil subscribe guys. Ayam. Enak ke bakso. Tahunya banyak banget saya ambil. Bingung guys.
Jadi sekarang suka makan tahu. Cuma begini aja guys, nikmat banget subah. Bakso ikan, tahu, tongpen. Kalian lihat sendiri, cuma itu aja. Bumbunya taruh di mangkok, masakku aja. Karena saya tuh mau pilek kayaknya. Tapi saya merasa kenyang. Nanti lagi ya guys ya, kenyang banget ya. Ada kah? Lalu kenyang. Guys ya gitu aja ya. Saya kenyang banget guys. Gak habis. Padahal menurut saya sih nggak banyak sih ya. Mie 1, tahu 4, baksonya 10 kecil-kecil. Lalapannya. Yang penting habis lalapannya. Oke guys, gitu aja, tinggal ngojing. Yang belum subscribe jangan lupa di subscribe. Oke, terima kasih. Bye.